When asked how it all started, I always tell that it all began that day when we went to botanical gardens. We, meaning yours truly, and two of my friends. Whose idea was it to visit the abandoned station? Who persuaded the others to go? I always tell them that I don't remember. I always lie. It is a safe lie. Or there is no way to ascertain the truth. Both Vitaly and Eugene are dead now. The massive airlock doors shrugged and opened with a grinding sound, opening a road to hell for us and a road into the metro for the demons. But in fact it all started that day when Mother said we should take a walk in the botanical gardens and go there by metro. I remember how we took a short escalator to the surface, how we exited a spacious glass pavilion and saw a street buried in green. I remember the smoke clouds moving across the limitless sky and soft, cool wind on my face. Mother bought me an ice cream. That was the last time I tasted it. That day humanity was executed. The righteous and the sinful were called to be rendered according to their deeds. And we hid from God's sight in the metro. And we were saved from his wrath. And he apparently decided that flushing us out wasn't worth the trouble. Then he went about his business or perhaps died, while we stayed on this used up and discarded earth and continued just going with it, going nowhere. I remember so many random, unnecessary things, yet I don't remember the most important one. My mother's face. She died very soon after the war started. All that remains of her is that day in the gardens. How I wished I could recall her face. The way she looked at me. The way she whispered that I have nothing to fear. I'd sell my soul just to recall that. I'd do that any day, any time. And I did. เอาละครับสวัสดีครับผม AP ดาวเว่นนะครับวันนี้เราก็อยู่ในเมโทร2033ไม่ใช่2033แล้วเป็น Last Light นะครับเป็นภาคต่อของ2033นะครับเรื่องพาร์ทนี้ก็เราดูต้นเหตุทางการเราทราบกันดีนะครับแค่มาขยายความว่าเราโดนนิวเคลียร์นะครับก็เป็นการนำเสนอภาพของตัวพระเอกของเราก็คือพระเอกชื่ออะไรวะเนี่ยอะไรวะจำชื่อพระเอกไม่ได้ครับโอเคกด Survival Ranger พอไหมอ่ะ Hardcore หมดมันจะแบบว่าเอาไปดิ The dark ones came much later, from the garden's direction. The dark ones, huge, towering a full head over the highest man. Nightmarish creatures, creepy as a man turned inside out. Monsters born to destroy us. The word was they were incredibly strong and unnaturally evil. That with bare paws they could tear armed men apart. That's all lies. Truth is even scarier. ความจริงมันน่ากลัวกว่านั้นไปดิอ๋อคือแก๊งนี้ปะเนี่ย I used to live nearby. Before the war, I mean. ก่อนสงครามแม้ฉันว่า I was on the train when it ฉันอยู่ happened. บน I tried calling my family, but ไฟ couldn't นั้น get มันเกิด through. ขึ้นฉันพยายามเรียกครอบครัวฉันแต่มันก็ตายเกินไปเกิดอะไรขึ้นไอ้พวกในคาสิโนใช่ไหมเกิดอะไรขึ้น
แพนิคมากอะมือแบบสั่นมากเอ้ยแม่งดักวันมาเป็น10เลยเฮ้ยมันเป็นเพื่อนเราอ่ะยิงมาแล้วอ่ะเฮ้ยอย่า Holy shit ล้างวันไม่เคยโจมตีมนุษย์ครับแต่เป็นการทำให้เป็นภาพลวงตานะครับJesus Christ ตบหัว Artyom, wake up, เจอ Artyom. ได้แล้ว It's me, เชี่ย God. นี่ฉันเองขาด Nightmares, eh? ฝันร้าย No แล้ว wonder, after all you've been through. อย่างที่ทุกอย่างผ่านมาฟังนะ I have incredible news. A couple of days ago, I was near the ruins of the Dark One's hive, and I saw one of them, ฉันเห็น still แล้ววันอยู่ตัวหนึ่ง alive. จะมีชีวิตอยู่ I immediately set out to find you, as you were the one they tried to contact, คุณเป็นคนที่พวกมัน before ติด you ต่ออยู่ launched the missile strike ก่อนที่ against them. คุณจะยิงมิสไซล์ใส่มันฆ่า How the hell did you get here? มาทำเป็นนี้เนี่ยออกไปได้แล้ว Yes, Ullman, one moment. แม่ขอแป๊บนึงนะ If a Dark One hasถ้า Dark One survived, มันยังมีชี it วิต is อยู่ vital that you try to speak with it, Artyom. คุณจะไปคุยกับมันนะ I realize that as one of the Order now, you report to Miller, but we ไปรายงาน must มิลเลอร์ persuade him to allow this mission. แต่เขาอาจไม่ช่วยก็ได้ I told you to บ get อกให้ออกไป out. ได้แล้ว This is a classified เดี๋ยว thing. นี้มัน so shouldn't ฐาน you ลับ be นะ here? คุณเป็นคนไปอ I'll ยู่ take นี่ you to Colonel Miller. Follow me, Arthur. จะพาคุณไปหามิลเลอร์ Get ready, Artyom. เตรียมตัวให้พร้อม I'll be เลย waiting at the exit. ฉันจะรอที่ทางอ Move อก it, you windbag. ไปเลยไอ้บ้า I knew a smoker once. During the last year of his life, he had to eat, drink, and breathe through a tiny hole in his throat. เอาหมวกไปด้วยไหมอ่ะนี่มันบวกเวล3กูเล่นเกมอะไรอยู่เดี๋ยวก่อนนะปิดไฟโอเคครับไปกันต่อ but I still can't get used อะไร to it. เนี่ยดักวันยังมีชีวิตอยู่เราจะต้องทำอย่างไร Artyom was one of the Привет, men who found Artyom. D6. They gave him a ranger's badge on the spot. ตอนนี้เราเป็นคนดังไปแล้วนะครับ Come on, you have 5 more sets of 30. Look at those two rookies. Pathetic. อย่าเล่นปืนไปทัน No ที wonder the Corps ordered training time double. Romanov, สวัสดีครับ in the hospital from the attack on the Great Library. Discharged last week, so he's worse. Hello, สวัส Artyom. ดีอาเชียว Welcome to the armory. Yeah. I hear you're a ranger now, huh? Yeah, We must you're get a not drink a ranger, sometime huh? to celebrate. For now, let's get you equipped. เนี่ยไป First things first. อย่างแรก You're เลยนะ going to need a gas แล้ว mask. จะแก๊สมาร์ก Can't make a step on the surface without a เป็น gas คน mask. ไม่ได้เลยถ้าไม่ It's มี been พวกแก๊ส 20 years and the แก๊สหน้ากาก radiation still strong enough in some places to boil water. There are hot spots down here in the metro too. Don't forget filters for the mask. Sure, it looks cool enough even without these, but they definitely make it better for your health. Now medkits. Well, what can I say? Anything you need for survival in a stylish orange case. Here's your advance salary for this month. Remember, your pay is in military นี่คือ grade เงินเดือน rounds. ของฉัน Sure, you can use them as usual ammo for some hefty extra damage, but saving them to buy guns, attachments, regular ammo and equipment for merchants anywhere in the metro seems like a smarter move. Haha, alright. Now to the good stuff, huh? เป็นของดีแล้วใช่ Let's ไหม get ล่ะ you some จะไป guns. หาปืนมา Take the ones you want and try them out on the range. เป็นซะ We found this place a while ago, but I still can't get used to it. The story is constructed. Привет, Артем! Артем was one of the men who found these seats. They gave him a ranger's badge. Patrol outside could be the last. I spent 2 years.
Artyom, สวัสดีอาเทียม welcome to the armory. ยินดีรับสู่ I คลัง hear อาวุธ you're นะ a ranger now, ได้ยิน huh? ว่าได้เป็น You เรนเจอ must ร์แล้ว get เหร a อ drink sometime to celebrate. For now, let's get you equipped. So, first things first, you're going to need a อย่างแร gas กเลยก็ mask. จะต้องใส่แก๊ส You มาสก์ can't make a step on the surface without a gas mask. It's been 20 years and the radiation's strong enough in some places to boil water. There are hot spots down here in the metro, too. Don't forget filters for the mask. Sure, it looks cool enough even without these, but they definitely make it better for your health. Now medkits. Well, what can I say? Anything you need for survival in a stylish orange case. Here's your advance salary for this month. Remember, your pay is in military-grade rounds. Sure, you can use them as usual ammo for some hefty extra damage, but saving them to buy guns, attachments, regular ammo and equipment for merchants anywhere in the metro seems like a smart move. Alright, now to the good stuff, huh? Let's get you some guns. Take the ones you want, put them out on the range. ได้ปืนฟรีปะเนี่ยมีอยู่3แบบเลยครับอันนี้เป็น AK ป่ะ RPK และ AK อยู่เราแบบช่วงสั้นพอแล้วครับปรับได้ฟรีเลยอ่ะ Close range weapon with that one. Rifles are good for long range targets, but you don't want soon. ทันจริงกดแตกนิ่งดีนิ่งดีขอบกระสุน No way. มีอะไรไหมไม่มีนะเอาให้เปิดสิ Let me smoke this. Pay no attention to this clown, Alex. Open the gates. We heard about Lesnitsky. ได้ยินเรื่องนี้ได้ยินไหมพูดถึงอะไรเนี่ย Check with the guards at the lab. ดูการที่แบบไหน What the hell did he do? เขาทำอะไรเนี่ย All right, let's go. หลังไปกันได้ The tombs of ancient kings were filled with whatever they might need in the afterlife. Weapons, gold, chariots. They'd sacrifice their wives ตร and งนี้ slaves ตรงนี้ to G6 serve ใช่ their ไหม lords ที่เคย even มา to ใน death. ภาคที่แล้ว Reminds me of อ๋อ this ทำเป็นฐานเลย banquet. ใช่ไหมเนี่ย Cut that shit out. มาได้แล้วนะพูดอะไรนักหนาเนี่ยยังไง The ขาด things ไห in ม D6 are like what the conqueror took with him beyond the grave. Gold steel, and wild steeds, and treasures untold. Of course, the Tomb Raiders would always die horribly, killed by demons or ghosts, or their own greed. Khan, will you shut up or การ what? จะหยุดหน่อยได้ไหมเนี่ยวันนี้ Hey, I heard that ได้ยิ Lesnitsky นเรื่อง did ลิซิสกี้ something. เขาทำอะไร What เนี่ยเกิดอะไร happened? ขึ้น Nobody ไม่มี knows. ใครรู้น่ะ Lesnitsky was at the เดนสกี้อยู่ที่ lab. แลบ When the next shift came, the door was open and the lab ransacked. แลบไปกับ Lesnitsky เดิน was เธอไปหมดเลย gone. เดนสกี้ก็หายไป So, แล้ว what's อะไร inside? อยู่ข้างในบ้างอ่ะ Chemical weapons, Okay, maybe me. some other shit. อาจจะมีบางอย่าง That's all I heard. นั่นคือเรื่องที่ผมรู้ God damn it. The colonel's going to tear me a new one because of Lesnitsky. A red-hot poker right into my soul. If I still have it. All right, let's go. หลังไปกันได้ไปครับ We might control D6. ตอนนี้เรามาเล่นโหมดยากที่สุดก็คือ Bunkers, the อัด nooks คอ and ร์เรนเจอร์ crannies, นะครับ and ไม่รู้ exits. ชีวิตจะ Still, they base จะ the มีชีวิต order ได้นานแค่ไหน dream of finding. มันจะยากมากเลยปะ Just came back from the ring. ต้องแบบโค They ตรส say เตลอะ Elsa is strengthening the sentry แต่ points ภาค along ที่แล้วเราเล่น the แค่ line. โหมด assembled here on this เราเล่นแค่โหมดฮาร์ดคอร์เนาะ Let's hear what he has to say at the assembly. I have a bad feeling. Crewman, take these guys to Miller. They've been summoned. เพื่อแมน Yes, sir. พายนี่ไปหาเรื่อง All right, go on in. I'll wait come here. on. When you've Come on. gone, I'll speak to ไป Miller. ฉันจะคุยกันเลยคุยอะไรกันอ่ะ
ขาดไปไวหน่อย The bombing of the Dark Ones may have been humanity's worst mistake. เป็นความผิดพลาดทางมนุษย What if ชา they ติ meant us no harm, but were trying to communicate? ถ้าเขาพยายามติดต่อ Perhaps เฉยๆล่ะ the severe pain and loss of consciousness suffered in that presence just meant we were incompatible. Machines with different wiring. But somehow you, Artyom, บางทีได้ have นะ the อาเทียม common wire. The connection with the Dark Ones. นายมีความสัมพันธ์กับดังวัน People died at exhibition. Your home station. การ Hunter, the best of the order, is most likely dead as well. And he taught you this. เขาสอนอะไรอย่างเงี้ย If we don't fight for our lives in this new world, we'll be devoured. ตายไป It is the law of evolution. นี่คือกฎของการพัฒนา But I would argue ฉันจะถาม the ไป old นะ laws no longer apply. กฎเก่ามันอยู่ได้ไม่นานหรอกเพื่อนสวัสดีพิลเลอร์ไม่เจอกันนาน Artyom, วัน and นี้ you, อาเทียมและคุณ God, ขาน you have something to มีอะไร report? มารายงานไหม Yes, Colonel. ครับท่าน Let's keep it short then. นี่ก็พูดให้ไวหน่อย I located the surviving เจอ Dark ดักวัน One ที่ at มี the รอดอยู่ gardens. ที่การเด้น What?อะไร One นะ of those things is still alive? ทำไมมันยังอยู่อ่ะ Luckily, yes. โชคดีครับใช่ Luckily. โชคดีเหรอ God, ขาด this is utter madness. The Dark Ones were the greatest threat the Orders ever ดักวันเป็น faced. ศัตรูที่น่ากลัวที่สุดนะ Colonel, just give me a ให้ chance. โอกาส A ผมหน่อย single Dark One ดัก is วันตัว no เดียวมันไม่ threat. มีประโยชน์อะไรหรอก Artyom has a อา gift. เทียมมี I believe he can establish contact with Why the then? creature. Let him come with me. ให้ผมให้เขามากับผม All right. นั่นแหละ Artyom, อาเทียม go with Khan to the Leave Dark Vatican Ones in. and locate the Dark One. ไปหาดักวัน I'll send a sniper along. จะส่งสไนเปอร์ My ด้วย best. ที่ดีที่สุดเลย Anna, แอนนา Yes, sir. Why would we need a ไม่ต้อง sniper? เอาสไนเปอร์ to ด้วย eliminate the creature ใช่ and ทำ finish ประหลาด the แล้วก็ Order's จบ job. งานของเรา Miller, you เป็น can't. เรื่อง It's คุณทำไม่ได้ murder. มันเป็นการฆาตกรรม Restrain him. จับเขาเฮ้ย Idiot! You're making the same mistake that... คุณทำผิดพลาดแล้วอย่าจับเป็น We're done. อย่าจับขาดครับ Escort Khan out of here. อย่าจับขาดอย่าจับขาด Artyom! It's your last chance for forgiveness! For getting rid of the nightmares! อย่าจับขาดกูอาเทียบอย่าจับขาดได้ไหมกูอาเทียบ Forget ทำไม about Khan. ลืมขาด Looks ไป like เล he ย got close. Too close to the เขา creature จะอยู่ and ใกล้ lost his mind. แล้วก็เขาก็สูญ Look เสีย here, สติ Artyom. อันนี้อาเทียบ Complete the mission and get back เป็น here ภารกิจนี้ quickly. แล้วก็กลั A บมาให้ war ไว is ที่สุด coming, and I'll need every ranger at his post. เดี๋ยวนี้ส่งเลย On your way. So, what are you waiting ร for? ออะไรอยู่ล่ะ Come along, Rabbit. มาได้แล้วแล้วปิดนี่ใครแล้วปิดวะ Artyom, อาเทียบ if it's true that the Dark Ones can sense you, maybe you could draw เรื่อง it จริง out ที่ from ดาววันสา hiding มารถ so Anna can รับ have a รู้ clear ได้ shot. พวก But do me a favor. ทำอะไรให้ Don't ดี let the Dark One get into your mind. อย่าให้ Or ดาววัน Anna เข้า will มาใน have หั two วใจ targets. Is that understood? เข้าใจ We now suspect ไม่ Lesnitsky คุย was กับ a คุณแล้วพอ sleeper, เหนื่อย but we haven't verified who's running เก็บ them. ไปเลย Your job is to intercept him before he does. แอนนาเจ๋งมากใช่ไหม Don't tell me you believe that bullshit about making peace with the Dark Ones. I wish I had been up in that tower myself to see the missiles fall and watch them burn in บ their นหอคอยนั้น nests. แล้วก็เห็นมิสไซล์ที่นายยิงออกไป Come on, Rabbit. Would you let those things into the metro? Let them crawl into our brains so they could use us like animals. Maybe we could mate with them so the children could live on the surface and feed off the radiation. Shit. You don't shake hands with the นาย devil. คงไม่จับมือกับ Please ปี step ศาจ away ใช่ไหม from the edge of the platform. Train coming in. แอนนาเป็นสไนเปอร์ว่ะมาดูปืนหน่อยนะ All right. Hop in like a good little rabbit. อยาก Well, ได้ we've ปืน worn นี้ this อ่ะ place out. Let's move. ไม่ก็ได้แล้วแอนนาอย่าปากดีได้ไหม Just a year ago, I stood on top of the TV tower and saw missiles rain on the botanical gardens, ลงไปที่อาร์เดน turning the แล้ว flesh into ashes, smelting metal and glass. Nobody and nothing could survive that inferno. ไม่มีใคร Yet มีชีวิต Khan รอด did ใน find กอง the ไฟนั้น Dark ได้เหร One อ there. แต่ขาดก็เห็นดาร์กวันที่ Now นั่น my mission is to งั้น find ภาร and กิจของผมตอนนี้ก็ eliminate คือ it. ไปกำจัดมัน Finish what I started. เพื่อจบสิ่งที่ผมเริ่มไปต้องไปสร้างดาร์กวันเพิ่มปะวะหรือดาร์กวันมีเยอะอยู่แล้วอะไม่รู้อะแต่ภาคแรกเราเจอตัวเดียวแล้วที่มันล่าเราแล้วก็ฆ่ากันอยู่ข้างบนหอคอยอะแล้วนี่มาเมื่อกี้เห็น3 ตัว 4 ตัวแล้วมีตัวเดียวเราหลอนวะ This monorail seems magic, doesn't it? Our kids won't know how to operate these things.
And their kids will probably think this was built by the gods. All right, we've reached the station. This is part of the secret metro tour. We haven't explored these tunnels. Can't spend the time or manpower, so don't wander off. อันนี้เสียงออโต้หรือว่ามีใครพูดกับเราวะตอนนี้ก็การเดินทางค่อนข้างที่จะดูมีสไตล์ครับก็เริ่มใช้รถไฟแล้ว I'll try to put some juice on the system and get the lights on. Use your flashlights in the meantime. เฮ้ยมีไฟฉายแล้ว Let's move. Watch yourself. The doors are ด้วย closing. นะ Good luck. ตรงนี้จะปิดโชคดี Yeah, need it. ต้องการ Didn't you and my father take the monorail when you went out to fire the missiles at the Dark One's จะ nest? เป็นรูปมิลเลอร์เหรอ That's a good sign, Rabbit. Maybe we'll have luck with this mission too. ให้เปิดไหมเนี่ย Power's working. Open the gate. I'll cover the passage. Great. You did fine after all. ดีมากทำดีมากเลย เก็บของได้ไหมอะไม่มีของให้เก็บป่าวะขึ้นไปครับระวังหลังให้ All clear. Move out. อย่างเคลียร์แล้วขึ้นไปกันไป All right. The map shows a collector entry point ahead. เฮ้ยตกใจอยู่ก็โผล่มาได้ไงวะ Go right. There's a dead end on the left. อันนี้มัน Something along the line. Stay sharp. มีอะไรให้เก็บไหมอะไม่มีวะวิ่งไม่ได้อ่ะเก็บได้ไหมเนี่ยโอ้โหไม่เอ้ยตก Shit, ใจหมด that thing's fast. ไอ้บ้านนั้นมันเร็วจัง I don't think we'll run into anything serious here. Great, the ladder. It's just a little more walking. Then we'll see if you're a rabbit or not. ว้าวเจอไฟมีกระสุนมีอะไรไหม Surface, put your mask on. ใส่หน้ากากได้ใส่สิครับเก็บไปเร็ว Quit looking at my ass. Look, Way what out of did I your learn? reach, rabbit. ทางขึ้นอยู่ข้างบนนั้นในกระต่ายน้อยจะก็สวยนะครับ Give me a hand here. ช่วยฉันหน่อยสิครับใช้ตามสบายเลยครับ มาเทียบนะครับ ผมไม่เล็กนะครับอ้าวใช่ป่าวะมันยังทำเหมือนเราเป็นเด็กอยู่เลยอะรถคมตลอด Let's แล้ว go เทีย to บ the main entrance. There's a good shooting ตอนนั้น position จะ there. ยังแบบ I can วัย cover รุ่น a อยู่ lot นะ of territory. ก็จากภาคที่แล้วก็ You're มีแต่คน supposed เรา to เรีย be กว่า ruined เด็ก there. ๆ What? Influence? Oh, I don't have your gift. So hop along, Black. lad. Head on in and look for the creature. I'm thinking that Black since the Bird. Dark Ones are so fond of you, it'll sense you, or smell you, or whatever the fuck they do, and come from hiding. Just try to stay in the open so I can cover you. We'll maintain radio เปิดได้ contact. จะได้คุ้มกันได้ And if you have second thoughts, don't worry, I'll do it. จัดการเอง Okay then. โอเค Good luck. โชคดีนะทำไมอะสไนเปอร์ให้เหรอขอบคุณครับเดี๋ยวสไนเปอร์อะไรให้ลงไปคนเดียวเหรอมีอะไรเก็บไปเนี่ยI'm in position. คือเจ้าเดมอนดิ That's some fine wasteland. You guys sure did a good job here. It's strange. What could still be burning after all this time? See some kind of movement. Get ready. On the right. I'm working on them. Those aren't dark ones. They're watchmen. หมดไหม That helm was bad luck. Get ready for more. Another 3. Let's do it. ปืนมันแรงกว่านั้นเยอะจอด This one.
Looks like we pretty much cleaned the place. How are you? ไงบ้าง Hey, you alright? นายโอเค Hey, ไหม Artyom. อาเทียม You're doing a decent job. Maybe you're more than a rabbit after all. Okay, go left. There's a way around. There's something at the edge of the crater. The tree is blocking my view. ฉันมองไม่เห็นคุณแล้ว คุณไปโอเคนะ ไม่โอเคครับ I think I see it. Hey, About check 30 it, Balada. meters from your position. 2 o'clock. There it is. Looks small, but it's definitely what's keeping you. Come on! เฮ้ย Damn, it's fast. วิ่งไวจังวะ Do that. Circle it from Hey. the left. It's still there. Targeting. ยิงไม่เข้าเหรอ ไปไหนแล้ว Here. Watching you. See it. Here it goes. Fucker. มันมองไม่ค่อยเห็นเลยอะ Leap after it, Artyom. There's no way around. ไปไหนแล้ววะอีสัตว์แล้วมันวิ่งไม่ออกเนี่ยไหนวะกระโดดไปไม้อยู่เนี่ย This one, right. It's right above you. Watch out. Down. เฮ้ยโดนยิงว่ะไงบ้างอะไรวะอยู่นี่ล้มแล้วเฮ้ยมาดิไปไหนนะจิตเฉยนี่มาดูอดีตเราปะชัดเลยกูคนยิงมิสไซล์มันแค้นมากมันรอดมาตัวหนึ่งเว้ยอ้าวมีไข่ยังไม่เจอปะเนี่ยจะไม่ใช่ครับ Still warm. นี่ดิ Guten Morgen. not a rabbit ครับผม The creature I met in the burnt-out remains of the gardens looks like a dark one, มันดัก and วัน it นั้นที่ was ฉันเจ able อ to เนี่ย enter my mind, dragging the innermost out of me. But it was also just a baby, มันก็เป็นแค่เด็ก and I am sure that it recognized me มันจำฉันได้ and got scared. แล้วก็กลัว It also left me knocked out for some time, แล้วทำให้ฉัน just enough for me to get captured. นั่นก็พอจะเป็นฉันให้ถูกจับได้ แล้วมีพวกไหนอีกวะ Herr Sturmbannführer, these prisoners were captured at เออ the ซิมเบล botanical เฟิร์ม gardens. ชื่ออะไรวะ Seems like they were จับ looking จับ for ผมได้ something. These two are ก็ rats. มีบางอย่างนะ They refuse to speak. สองคนนี้เป็นพวก The ฝ่ายแดง third one looks like a ranger of the order. A mutant the size of a child.คนนั้นเหมือนจะ Was เป็น caught ไรเจอ with ร์ him. It was Ranger. delivered to Reich as well. เฮ้ยมีแพทเนี่ยแต่มันทีหลังไอ้นี่ล่ะ Suspected mutation. สงสัยว่าจะ No, I'm normal. มีการกลายพันธุ์ Two arms, two ป legs, ก ten ติสอง fingers. แขนสอง You don't ขา understand. I'm a ผิด Hansa นิ้วไม่เห็น citizen. หรอกผมเป็นคนธรรมดาเหยียบซะ You're not in Hansa. Here Here you you are are suspecting the distribution of corrupted genes. And this ยิน is เป็ your นหมดเลย trial. เฮ้ยว่าไง If your skull has The the game matter. correct Wait, I like- proportions, you are free to go. แกมาใช่ไหม If not, แกให้หน่อย you are an abomination. Science, you see. This is an outrage. เป็นบ้าไปแล้ว I told you to stay still. well, เฉย Let's see. 318 millimeters by 302. let's look it up in the table. Ah, Hey. congratulations. Put off You're media. a mutant. No, no, please. ยิงเลย To แหล the ม garbage chute. A simple question. What Cái was đó. your mission in the ภารกิจ gardens? ที่การเด่นคืออะไร Go to hell yourself. ไปตายซะ Nazi พวกนาซี I'm gonna count จะ to นับ three. ถึง3นะ One, 1 Glory to the red line. Two. Long live Comrade Moskvin. three. 3 Please. ได้ผลได้ผล I'll talk. ผมไหวผม I'll ไหว talk. But away from the other side. They'll kill me ท่าน if นอน they เล่นไว้ hear. อย่า Okay. ท่านจะ Take this one to the second unit. ไปที่ยูนิต2 Usually, Reich does not interfere with the Order's business.
But here we have you, the Reds, and the Freak, พวกแดง all ไม่ใช่พว caught ก in แดง the same net. ผมเลนเจอร์ค Do รับ not like it. So talk or take a bullet to the brain. จะพูดหรือว่าจะยิงไปที่ออฟฟิเซอร์อ้าวมึงโดนยิงไม่โดนหรอกเจ๋งตอนนี้มีฝ่ายแดงฝ่ายนาซีเลนเจอร์มัน3 พวกเลยเหรอ Here. You keep the knife. อ๋อ Keep it. เดี๋ยวนะ So, ทำไมแทนที่จะให้ปืนเมื่อกี้ไม่มีปืนไม่ใช่เหรอให้เราไม่ได้เหรอ our superiors are not on the best of terms, huh? But I say fuck that. No, fuck that. The grunts stick together, huh? พูดมากจังวะเนี่ยมึงคนเมกัน I ปะเนี่ย see. Ух ты, ты смотри. Remotely controlled lock. One thing's for sure. Our only chance of getting out of this alive, work together. ถ้าอยากมีชีวิตรอดเราก็ทำงานด้วยกันนะเอาละ Right. Oh, Now, tell that. what did they say about the garbage chute? ก็พูดเรื่องขยายกันนะชูดเหรอเปิดใช่ไหมเอาดิเอาเลยขอบคุณ Okay. โอเค Let's get our asses out of this place. ขยับตัวออก Then ไปใน we'll นี้ go กัน our แล้วก็ separate ways. Huh? แยกทางกันโอเคไหมเอาละไปนะครับถอยเอาไปเห็นวิ่งให้เลยโว้วตีลังกาเอาปืนไม่ได้เหรอมา See ดิ the pipes? This is their contingency plan. Thought it might There's a be the riot and power escape behind. that just open the valve and turn the prison into one big gas chamber. Sucky. Sure learned from their predecessors. We'll go as soon as the elevator leaves. รอให้ลิฟต์เป็นไปก่อน Let's move. ไปเถอะ Sweet mother of God, I heard rumors of a concentration camp here, but to see it with my own eyes. Бляха-муха. ไม่เยอะปะเนี่ย There's a tunnel on the other side. มันมีมุมตรงนั้น Okay, I lead, you ฉันนำไป follow. แล้วก็เดินตามไปนะ Now keep it quiet, or they'll guess everywhere. มาเงียบๆเพื่อน Let's move. ไปกัน Stay out of the light and stick to the ห่าง shadows. แสนแล้วก็อยู่ They ใน are your เงา best มืดไว้ friend. เป็นเพื่อนรักของเราในตอนนี้ครับเอ้ยโอเคไง Okay, tak. Looks like we cleared it. เดี๋ยวเราจะโอเคแล้ว Let's see. ดูสิ Great. ให้ช่วยไปเนี่ย Блин. Tough luck, didn't even budge, huh? Alright, we can't go through here, that we know. Okay, where do we go now, จะทำไงล่ะ huh? What if... ถ้าเรา Hey, give me a lift, ดู will สิ you? ขึ้นไปหน่อยทำได้ไหมมาดิขึ้นไปเลยเร็วดีแล้วเราจะขึ้นยังไงโอ้โหผูกคอตายไม่ใช่โดนฆ่านะครับอ้าวขอบคุณขึ้นมาเร็ว Так, now listen. Pretend Beh, you're voilà, a wa. little Yep, fucking là. mouse. Get down, don't make any sudden moves. See? Now let's move. Two fingers Careful, each huh? like claws. You can do nothing but harm, and we will Freeze! save innocent lives just by shooting you. หยุด No, we're not going to shoot him. Thank you. Thank you. ไม่เห็นใช่ไหม Say shooting's Move! good for ไปเร็ว They ไป deserve สิ nothing นำไป more. สิ And it's a good show as well. ไม่ได้รีบปืนคนเดียวตามฉันมา Fiora is ตามอยู่ infallible. เนี่ย Of course. The hangman empties his bowels, and we เฮ้ยอย่าตี Okay, you take the right one, I the Nice, left nice, one. nice. I will distract mine, then you take yours down. Understand? Please. Get to it. Don't start too soon, huh? Let's do it. ไปกันเร็วไปดิตามไป How's this? We'll keep him to เดี๋ยว the จะช่วยเองโอเคนะ It's efficient and elegant. Listen, you hear that? เอาอย่างเพื่อน Sounds like something fell. Piece of plaster, perhaps. Student Hugh, didn't you? Yes, the prisoners. Prisoner Ole. 130. The innovator. Is it? No, it wasn't me. I swear to God. All right, let's continue. Just you. Prisoner 78. You're lucky. Get Put it as video. many of them as you can. We're done anyway.
ไปให้ได้ครับโอเคช่วยครับ The cells, will you? The controls are up there in the guard room. Please. Unscrew the light bulb. โอ้ไฟออกครับโอเคพร้อมไหมถามว่าพร้อมไหมโอเค Food. Some food. เงียบๆนะเงียบๆอย่าพูด As if we'd waste any. อะไร Hey, man. Open the locks. โอเคเดี๋ยวผมช่วยแป๊บนึง In the guard room. In นี่ the guard แผลอยู่ข้างบน room. ครับ What do you mean you released it? Are you out of your mind? I don't know. Just looked at him and somehow saw myself. เฮ้ยเป็นพิษไปเนี่ย That trader from Hansa kept pestering me to sell the creature. Said it would be Hold a waste on. to shoot it, that he'd pay good money, so I just... เป็นป่ามีดไม่ใช่พวกเราดีกว่า Sure, look. I'm ready to share. It's too much for me alone. Just don't tell the Oberschaffner. ไม่เป็นป่ามีดแต่ I ค got นเหรอ 200 bullets out of it. I'll take half. Well, why are you walking around here? It's just that our shift is ended. Then you have no แม่ง further ลง business. กินชิบหาย Off to the barracks with you. Yes, Herr ปลาต Oberschaffner. กไอโอเวอร์ชันเซไอเนี่ยนี่คือใครวะเฮ้ยจับไปว่ะเขาจับอะไรบาเนี่ยอะไรอ่ะเจอมันนี่ไหมเจอมันนี่ไหมละมีปืนไหมเนี่ยเป็นไง I thought we had it bad.เฮ้ยขอบคุณโอ้โหโคตรเทพ You made it. Молодец. True hero. Now we need to get them to open the airlock from the other side. หลบเร็ว One ครั moment. บ ไม่เห็นเนาะ Much better. เงียบๆไปนะเพื่อน Who the hell is so impatient? Don't worry. ข้ามหน่อย What kind of joke is this? อีกไม่ได้มีเพื่อน Quit hiding. Fritz, is that you? Damn it. Ow. I'm not gonna open next time. Thing I can do now is die. It's not even funny. Yeah. Let's play the fucking hide and seek now. Like freaking kids. What the hell are you eating Fritz! all the time? With those crumbs all over the Put us place. all in here. Fucking rat can't breathe. ครับไป Get an airlock. Let us out. Let us out. There's ค a รับเดี๋ยว control ช่วยแป๊บ panel นึง up ใจ there. เย็น You can open all the cells. I can't stay here anymore. Get out of the inner block, and the fun is just starting, William. Here, อ่ะ catch this. ครับขอบคุณเก็บเสียงให้ด้วย This little blue indicator, it lights up when you're visible, huh? Alright, there's bound to be more guards further ahead, but they won't be able to use gas. We can really let ourselves go. I wish I had a grenade. We'll break through even without it. Let's move here. You take the lower route, I'll take the top and cover you. นะครับตรงนี้มีแบบว่าแตกไป One down. เฮ้ยได้ปืนแล้ว There's nothing on the shelves. Open your right. It's there, in the box. Mấy hiệt đâu. Mấy hiệt đâu. To
The box? Well, shit, why didn't you say so? บ้าเอ้ยไอเห็น Looks like that was all of them. Hear that? Führer himself is delivering a speech. All of them will be at the rally, guards included. Same dude we got back at the red line. Believe me. What's it? เดียวกันปะ So, what do we have here? I see, I see. Come here. อันนี้ช่วยพวกนั้นก่อนโอ้สุดยอด You gonna help me or what? I'll never open the gates alone. เฮ้ยปืนเราขอคืน Did you see the guys in those cells? Most of them are disfigured, mutilated, hands, heads. Okay, enough of the sightseeing. We've got to get out before the rally ends, okay? เก็บปืนก่อน I heard that the nurses have been prowling the metro looking for people with sex. Well, it's moving all right. As soon as the area opens, you get inside. I'll follow. Let's move, Pietro. ไม่ถึงจะเบียด Make my body go. Make our bodies higher and higher.